Alzheimer's i en kondisyon ki serten nou isi Sesel i pe viv avek, me serten nou osi i demande ki sa sa Alzheimer's? Kwa sa? Ki sa i vedir? Nou pou retir dout la bomaten zisteman dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, mon de envite in arive byen boner, zot la avek mwan. Mon akey ozordi Kaptenn David Savic, ki i nouvo chairman elekte lo Fondasyon Alzheimer's Sesel, e osi i annan en manm sa fondasyon, Madanm Rachel Confait, ki'n zwenn mwan, e nou pou koz en pti pe lo sa size Alzheimer's. E Rachel, si ou pa konn Rachel, ti taye lontan, ti fer atletik zisteman, tan nou ti la, nou pe koz en kou. Rachel ki i taye tanzantan, tan i ti vin Sesel, tan i aletranze vin Sesel, nou war li lo semen pe taye, e la mon annan gran loner pou akey li. Mesye, medanm, bonzour. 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 Konman zot ete? Fit. Byen, mersi. Fit, Kaptenn Savic dir fit, mwan osi mon fit, anform dan granmaten. Rachel, ou en dimoun granmaten, ou? Mwan, wi. Ou lev granmaten? Mon pa zanmen poze, mwan. Ou pa zanmen poze, en? Mon toultan pe travay. Konmsi ou pran sel souf. Wi. Kaptenn i abitye lev granmaten. Wi, labitid depi letan larme, mon krwar. Apre menm zanfan grandi, mon paran, sa labitid granmaten. Fodre toultan ou leve avan soley leve. Bomaten mon fek dir pa les soley vin zwenn nou lo lili. Zisteman, i en size osi ki bonpe dimoun ti anvi koz lo la pour en pe letan, zot dir zot pa tann koz lo la. E bonpe, parey mon dir, kestyon i leve, se ki, ki sa i vedir Alzheimer's, kwa sa? Letan nou dir memwar, lespri, zisteman, annou konmans ek sa enn premye kestyon. Kwa sa, Alzheimer's? Well, OK. Alzheimer's, si ou le, i en memory loss, i en kondisyon ki afekte laservel. E parey nou konnen medikalman, tou sa ki annan avek nou abilite pour menm koze, touse, rekonnet, etsetera, i annan pour fer avek lamwel dan latet. E ler en dimoun i vyeyi, i annan dimoun i fer li ziska 50 an, ou ganny dimoun ek Alzheimer's. Dan son 40, ou ganny dimoun ek Alzheimer's. Me i en kondisyon ki pli ale, pli ou vyeyi, ou ganny aflize. E nou vwar ki dimoun pe viv bokou pli lontan konmela, akoz lasyans ki fer, medsin i fer ki dimoun i viv pli lontan, e dimoun, i annan bokou plis dimoun ki ganny afflicted, parey nou dir. I annan de kote, i annan Alzheimer's, apre dementia. Toulede i en pe parey, i menm zafer, selman i annan diferan klasifikasyon ki en pe konplike, ki pa vreman pour sa forum, i pa neseserman pour koz lo la. Me, in short, concise, Alzheimer's se en kondisyon ki afekte en dimoun cognitive, parey nou dir, en dimoun pour kapab fer son bann fonksyon normal, ziska ler son staz final, se ki sa dimoun, i annan en dimoun la, selman napa, sa dimoun pa la, si ou le. Eski i annan en form pour fer konportman osi, sa i vedir? Mon ti a les Rachel. Konportman en dimoun ki ganny Alzheimer's, i sanze, sa i vedir an menm tan? Alzheimer, ou oubliy tou keksoz right now. Ou dat, ou pa oubliy ou dat nesans, me tou keksoz parey ou PIN number, tou keksoz right now. Zis zot repete, repet lamenm soz toultan, repete. Me parey si i annan exactly parey en dimoun ki drive, si semen i drwat, i OK. Me si i pe kas kont ou, i fini, fini la. In arive ek mon fanmir ki blok li, i pa konnen kot i ete. E ki call mwan tanzantan, vin sers li, vin sers li, pa konnen kot i ete. OK. Me selman, imazin parey, tou keksoz ki'n pas, sa i ganny repete. Sa i ganny repete. Selman right now, fini. At the present? Non, non, non. Me selman la, zot dir sa bliye, en, Kaptenn, sa bliye, i gradyelman li oubyen like right now? Non, non, i pa pour en zour o lannmen. Ou pou konmans war bann siny depi byen boner. En, i annan, aprezan, i desevan parfwa, nou tou nou konmans bliye. Mwan, mon annan 61 an, e mon bliye kot mon met mon lakle, mon bliye mon, parey i dir, mon PIN, mon kart ATM, mon ariv lo ATM, mon fini bliye. I bann keksoz koumsa. Be sa i preske normal, ler ou ariv en serten laz. Sa i pa neseserman Alzheimer's or dementia. Me ou a war en dimoun i met keksoz lo dife, i bliye. OK? I bliye, ler i war dimoun, i konn sa dimoun, i pa fisi dir ou non sa dimoun. Non, sa, E sa i vin pti a pti, pti a pti, pti a pti, apre i agrave, agrave, agrave. Me finalman, Alzheimer's osi, i touy ou akoz ou laservel i kontrol ou breathing, i kontrol ou swallowing, i kontrol ou abilite pour touse. E Alzheimer's, apre en serten letan, i afekte sa bann centers dan ou lespri, dan ou, sorry, your brain, ki fer ki ou nepli kapab fer sa, e as a result, en rezilta, ou mor. Me sa i vreman advanced Alzheimer's. So, me i annan, nou annan dimoun isi ki, nou annan dokter ki detekte, ki fer bann test pour gete si i Alzheimer's, si i dementia, e ki staz i ete. Akoz Alzheimer's i en maladi ki ou pa kapab geri li. Ou kapab, si ou le, slowly, ralanti li en pe. Ralanti li en pti gin. Akoz i annan bann therapeutic, keksoz ki Rachel i fer, i dan son domenn, ki rekonnet sa. Me mon krwar ki pli enportan pour nou, dan nou konteks isi Sesel, se pour rekonnet ki annan sa kondisyon. OK? Akoz lontan, ler vye dimoun i konmans, nou dir, i divage, i toktoke, nou menm anvoy li lazil. Ganny ase. I ganny ase, nou anvoy li lazil. Wi. E i kriyel, si ou mazinen. Akoz i pa en kondisyon pour met sa dimoun akote pour dir in perdi latet. I pa'n perdi latet, li. Son lamwel ki'n konmans ratresi akoz laz. E i parey mon bezwen linet ozordi. 40, 45 an, 50 an, mon pa ti bezwen linet. Alors, mon sight, mon lavi, i deteryore. Alzheimer's, i menm zafer. Nou konmans vyeyi, zot. Nou vyeyi, nou tou nou vyeyi. Konnen nou, e sa en keksoz ki serten dan lavi. Me nou bezwen aksepte Alzheimer's ou sa dementia, i en kondisyon ki kapab, akoz nou pa konn kantite dimoun ki annan isi sa Sesel. Me nou pe koz dan, wi, dan milye, nou pa pe koz santenn. E nou pa ekipe pour okip sa bann dimoun, definitivman. Akoz ou a, mwan, mon chairman la, Alzheimer's, mon osi chairman Institute of Early Childhood Development, dan lot domenn. Konmansman lavi, apre, dan lafen lavi. E diferans ant le de, se dan konmansman lavi, ou pe devlop en zanfan pour li blossom, pour li fleri, apre pour li ganny son full potansyel. E ben, dan lot domenn, se ki ou pe akonpanny sa dimoun akoz lafen pe vini e i fer mal. I pa fer mal zis pour sa dimoun, i vreman fer mal pour sa bann dimoun otour sa dimoun dan Alzheimer's. I pran bokou plis resours pour okip en dimoun ki annan dementia ek Alzheimer's ki en pti zanfan. E nou napa sa lankadreman satisfezan, enorm. Selman, nou bezwen dir, i nou, bann dimoun ki ankor annan sa abilite pour koz pour sa bann dimoun, pour ed lasosyete, pour ed fanmir, pour ed sosyete, pour okip sa bann dimoun dan sa laz avanse, parey nou fer avek nou zanfan. I annan, ek zanfan, i annan hope, laba, de fason, napa hope, selman zot in kontribye, zot in la pour nou, etsetera. E nou devwar konman en sosyete pour nou met an plas pour asiste sa bann dimoun e asiste bann dimoun otour ki bezwen cope avek sa sitiasyon. E zisteman, letan ou dir asiste sa bann dimoun, Rachel, i en louvraz 24 hours sa, en? Wi. Pour asiste zot, parey mwan, nou travay ek sa group, mon al vizit zot kot zot. Parey zour ki mon'n sorti UK, mon'n vini, kanmenm ek COVID, mon pa'n met okenn lafreyer, mon'n al vizit zot kot zot, regard zot ki mannyer zot pe dormi. I vreman sad pour vwar en madanm avek son msye pe sey struggle pour cope avek son madanm, ouswa madanm pe sey ed msye. Zot pa pe ganny okenn ed, okenn ed pour siporte. Mon'n fer dekorasyon, parey i annan dimoun ki pe ganny birthday, mon'n al vizit zot kot zot, mon fer dekorasyon pour retourn back zot memory, mon sey donn zot advice lo manze, ki mannyer pour kwi zot manze, pour sey kontrol sa Alzheimer. Vwala, sa ki mwan mon'n aprann UK. Apre, mon fanmir osi in ganny Alzheimer. Mon donn zot sa bann pti tretman. Koumsa, pour zot kapab, Wi, wi. Annou konmans pran en pe teks, i annan teks ki tonbe, i dir, bonzour, Carole ek ou de envite, bonzour osi. Bonzour. I dir, eski en zenn dimoun, 34 an, i kapab ganny Alzheimer's or dementia? I rar. I vreman rar, me wi, posib. I posib. Akoz i kapab annan en kondisyon, swa en trauma, en lensidan, in kapab an nesans, in ganny en trauma, ouswa en aksidan petet pli tar, ki in afekte son laservel. E ou war en pe bann menm symptoms ki ou war avek en dimoun dan laz avanse. Me i vreman rar. Alor, si ou annan okenn dout, i pa savedir si ou oubliye, parey mwan mon dir, mwan si mon oubliy keksoz, i savedir ou annan dementia ek Alzheimer's. Me nou annan, e pli tar mon pou donn zot bann nimero, nou helpline avek nou nimero biro, akoz zot kapab telefonn nou, koz ek nou, e nou pou gid zot kot pou ale, pou tir sa lensertitid, si ou le. Lenkyetid, en? Akoz louvraz prensipal nou fondasyon, se pou create awareness e advocacy. Pou dimoun rekonnet premyerman, i annan sa kondisyon, eski mon vye paran i annan sa kondisyon, eski mon konmans devlop sa kondisyon, eski pou mwan konmans prepar mwan pou sa faz lavi ki, parey mon dir, malerezman, nou pa byen ekipe dan nou sosyete. E nou, premyerman, nou bezwen rekonnet sa kondisyon i egziste e i pou agrave pli ale akoz popilasyon pe age, parey nou dir, pe vin pli aze. E nou bezwen met an plas omwen en baz, en striktir pou nou ramas. I devret annan en striktir, en? Well, nou annan en asosyasyon parey ICD, nou annan en asosyasyon, la mon krwar in ganny dismantle, in ganny reentegre dan en minister. Me nou bezwen annan en sistenm, par egzanp, carer. OK? En dimoun ki ganny dementia avek Alzheimer's, ou pa tret li, ou pa sonny li parey en dimoun ki zis vye. Akoz ou dir, en dimoun ki ganny Alzheimer's, ki ganny dementia, i difisil. I annan bann faz ki bann koneksyon dan lespri pe, i vin agresiv, i pa oule manze, apre lot moman, e sa, i tap ou. I pa son lafot. I pa pe fer sa par ekspre. En dimoun ki ti en mouton ki'n zanmen zoure dan son lavi, ler i ariv sa laz, pli gran zoure, li menm i zoure. Me i pa son fot. I en kondisyon, nou bezwen rekonnet en kondisyon. Alors, mon pa dir nou pardonn zot, selman nou konpran zot. Ler i agase, ler i enerve, ou pa donn li son manze, ou esper li kalme. Ou kree en lanvironnman kalm. I mannyer parey dir, ou dekor landrwa, lenz ki ou mete, keksoz ki ou dir, ton ou lavwa ki ou fer. I annan en kantite training ki pou vin ladan, ki Alzheimer's Association in konmans fer, ki nou pe sey train bann carer. Apre, mon onet, i annan dimoun ki napa pasyans, pa devret pe travay ek sa bann dimoun. E zisteman, Kaptenn, i annan en call ki'n vini zafer carer menm. Wi. Konmsi carer pe, zot pe tret sa bann dimoun Alzheimer's parey ou'n dir, nenport ki dimoun ki pa devret. Wi. I parey nou, dan ICD, nou pe koz Alzheimer, ICD, nou fer suitability check pour bann dimoun ki vey zanfan, ki childminders. Dan suitability check, par egzanp, si i annan en abizer, et cetera, i pa suitable pour okip zanfan. Me nou osi dan kote sa, bann Alzheimer's, nou devret annan en sistenm suitability checks ki ler nou fer carers pour bann dimoun ki ganny Alzheimer's, et cetera, i bezwen ganny sa bagaz. E par egzanp, si en dimoun ou napa pasyans, ou pa devret fer sa louvraz. Egzakteman. Annou onet. Non, konmsi koz Angle, let's be frank. Yes. Eski ou pou fer li avek lanmour ouswa zis pour sa larzan? Wi, si ou fer li lanmour, akoz sa dimoun i vreman bezwen lanmour, en. I bezwen. Egzakt. Ou bezwen touch osi, kares, ou bezwen, i bezwen sa kontak. Cuddle, en, cuddle li. Wi, i parey, dan en fason, i revin en pti zanfan. Retourn en pti baba. Yeah. Zot toulede, mon mazinen zot pe fer, zot in fas dan bann leksperyans avek Alzheimer's dan fanmir. Sa, eski i vedir ki tou dimoun i kapab ganny Alzheimer's? Ti annan, sorry, ti annan en syantis ki ti pe study lo coccyx, i parey ti pe dir boner si, ti demann sa kestyon si i annan zenn ki kapab gannyen. Wi, i depan ki mannyer son lifestyle in pase, i annan zanfan ki tonbe, i grandi avek, i annan ki ganny abuse dan latet. La, mon pase lo semen partou, mon get sa bann dimoun ki lo drog, nou bezwen prepar landrwa osi pour bann dimoun, akoz mon soufer dan zot plas, zot pe ganny tape dan latet, zot pe ganny afekte lager toulezour, i fini. E sa drog pe afekte zot ankor. I bokou. Vwar. I pa zis old age osi. Vwar. Ou bezwen regard, mon retourn ankor lo sa spesyalis ki ti pe study pour sa latet. I dir ou, i get en dimoun ki violence, ki'n fer murder, ki'n al dan prizon, i learn lo sa coccyx, ki'n arive depi pti, in grandi avek, in grandi avek. Vwar. Apre, i devlope ler zot vye. Vwar. La parey foutboler. Wi. Ler zot head boul. Bokou zot dan UK. E bokser. Bokou i soufer Alzheimer's. Ki mon, sa bann boul lontan, foutbol, i pa parey konmela, konmela i teknolozi, i pli soft. Lontan sa bann boul i red, ti red, e bokou i ganny afekte foutboler. Bon, dan pase mon'n ganny enn, i reste, pankor al vizit li. Mon tande i annan Alzheimer. E zisteman, tan ou koz foutbol, la lasyans i pe prouve ki bann government body lo foutbol pe anpes zanfan lekol head boul right now. Yeah, it's true. Well, an pasan, zis, mon fer mon mazin sa. OK. Mon donn ou, petet pour fer en senplifikasyon Alzheimer's. Ler ou aste en computer, OK? Pour ou bezwen met bann progranm lo la, Word, Microsoft, et cetera, pour li kapab fer sa travay. I parey en zanfan i ne, ou form en zanfan, ou pe format li pour li vin en adilt prodiktiv. OK? Me ler ou computer i konmans vye, nou dir sa computer i konmans ganny ase. Ganny ase. OK? I konmans, bokou nou dir, i konmans fou la, i fer, i fou. Vwala. Me laservel i en pe parey. Ou bezwen, ler i ne, ou format li. Me ler ou computer, ou tap li ek en boul, i pou konmans, i annan keksoz ki pou konmans, sa, ou trauma. Apre, lot keksoz, OK, mon pa pe vin koz drog la, e mon pa pe ouver en deba. En deba, me in prouve, si en zanfan anba en serten laz, nou pe koz menm 20 an, 19 an, 18, kan laservel i ankor pe devlope. Akoz ozordi nou konnen avek MRI, avek tou bann syans, mannyer en laservel i devlope. E mwan, mon'n swiv sa pros akoz mon travay dan ICD ki zanfan ant 0 e 84 mwan, 7 an. OK? Ki mannyer nou bezwen stimil en zanfan, ki nou bezwen an nitrisyon, tou bann keksoz, lanvironnman, et cetera, pour ki en zanfan i devlop son potansyel 100%. OK? Me la, bann ki nou pe vwar, menm si en zanfan 14 an, 15 an, 16 an, 17 an, menm soft drugs ki nou pe dir, pe sa, i kapab afekte devlopman son lespri. Lespri. E menm si i aret pran drog, ler in ariv 19 an, 20 an, in vin pli matir, deside, mon pa pou servi drog, sa domaz in fini ganny fer. E i kapab manifeste pli tar dan Alzheimer's, dan dementia, ouswa dan behavioral problems, ki i annan problenm sosyal, ki pou end up dan prizon, et cetera. Mon pa pe koz lo litilizasyon drog la, mon zis pe dir syantifikman ki'n ganny prouve. Alor, si nou paran nou kapab, se fer fason ki nou zanfan pa tous sa sibstans ki apel drog. Drog. Menm lalkol. Drog dan tou son dimansyon. Dan tou son dimansyon, ziska ler sa laservel la in fini ganny devlope, mon krwar nou pou war bokou mwens problenm. E sa, i syantifikman in ganny prouve, nou pa kapab dir, nou pa kapab prouv lekontrer. Alor, nou al bann sif i al desann. Vwala. Alor, ki mon pe esey dir, nou laservel i parey en computer nef, OK? Nou bezwen byen format li, byen servi li, e nou dir sport, wi, nou dir sport, me serten sport, fodre nou fer en pe atansyon. Se pourkwa bokse, konmela dimoun i met kas. I met kas, wi. OK? Foutbol, nou pe dir zenn zanfan pa devret ed boul. OK? Nou bezwen pran tou sa akoz prezan lasyans, akoz MRI pa ti egziste, bann gran soz, bann kalite scanners ki nou annan aprezan ki montre nou ki mannyer sa laservel i devlope. Son fonksyonnman, en? Nou, nou pe espere ki petet nou annan, nou trouv en medical breakthrough ki pou anpes dimoun devlop Alzheimer's ek dementia. Ziska prezan nou pa ankor war. I annan serten hope, serten drog ki slow down sa dereyman sa computer la anler. Me i egziste e nou war, e nou konnen ozordi akoz i egziste e ki probabilite ki nou pou ganny li. Selman i annan dimoun ki a viv 60 an, i pa pou zanmen ganny, i pou ganny sa. Akoz serten dimoun i gannyen, serten dimoun pa gannyen. Tou sa la nou pe esey fer resers, me problenm i la. Sesel problenm i la, nou konnen i la. Ki nou kapab fer pou, si ou le, alez lavi sa bann dimoun ki pe soufer avek sa? Soulaz en pti pe. E prensipalman bann dimoun ki otour, akoz mon dir ou, en dimoun ki ganny Alzheimer's ouswa dementia, pou okip li, espesyalman si i mobil. I en dimoun ki pa bedridden, parey nou dir. I difisil. Ou bezwen omwen trwa dimoun. Wi. Akoz i 24 lo 7, aswar i leve, i kapab tonbe, i kapab kas son larens, espesyalman vye dimoun. Ou konnen ler vye dimoun i kas son larens, i preske en kondanasyon a mor. So, i tough. E ki mwayen ki sa pov fanmir, son zanfan i travay, parfwa, parey ou dir, i reste zis son vye partner, i annan soufrans enorm, pa zis pour sa dimoun. Parfwa soufrans i petet menm plis pour sa bann dimoun ki bezwen okip sa bann dimoun otour. Bann ki annan mwayen pour peye pour rod dimoun, i en keksoz, me bann ki napa sa mwayen, sa dimoun probableman i pou mor avan. Avan ki i devret koumsa. Avan son ler. OK, si mon pou pran en pe teks, i dir bonzour, bonzour osi. Mon en pasyan ek Parkinson, mon trouv mwan ladan lasolitid akoz mon fanmir pa konpran mon ka. Mon pa, Parkinson i en lot zafer ankor li. Parkinson i en lot zafer, me i osi, non, i pa Alzheimer's, selman i en soz ki laservel. Laservel, wi. I en dimoun ki i tranble, i pa kapab kontrol son sa. Nou pe koz solitid. Sa, mon konnen sa msye ou sa madanm in fer sorti sa, i en keksoz ki tre enportan. Akoz lasolitid pour bann, apard ki bann menm dimoun ki vye, lasolitid i la. Espesyalman bann ki ganny bann kondisyon parey Parkinson's, parey Alzheimer's, parey dementia, bann lezot kondisyon. E lasolitid i touy ou. Mon ale pour mon dir, i touye li, lasolitid. Depresyon, i vin ek son depresyon. I vin avek, ou konnen, parfwa dimoun i dir, mwan mon ganny dimoun, konnen mon annan senk zanfan. Mon pa war zot, zot pa vin war mwan. Mon konnen zot bizi, zot annan zot fanmir, etsetera. Be mon la pour zot, mon elve zot. Ozordi mon war mon tousel plito. En ler mon dir, mon plito mon ti napa. I pa mean sa, selman ou konpran. Son soufrans, en? E la dan letan COVID, in agrave. So lasolitid pour bann ki pe ekout nou la deor, si ou annan en paran, en manman, en papa, en tonton, en vye dimoun, etsetera. I vre, mon konnen nou tou nou bizi, nou tou. Mwan osi mon dimoun bizi. Fodre ou rod sa letan pour sey amelyor, donn zot en pti pe rekonesans, drwa de viv, en pe lanmour. Nou en sosyete ki pe perdi bokou sa bann valer. E ankor, mon pa le rantre dan legliz, etsetera, dan fason ki petet mwan, mon refleksyon, mon annan 60 an ozordi, mon'n viv dan Sesel avan lendepandans, apre, dan tou sa letan, mon war konpasyon i konmans erode, parey nou dir. Bann valer osi konmans desann. Valer i konmans desann. E i annan rezon. I annan rezon, i annan rezon osi akoz lavi se ki i annan bokou ekspektasyon, nou bezwen travay petet pli long tan pour fer, pour achieve serten keksoz, e nou met akote sa kote imen. Imen, wi. E ki finalman i cornerstone nou legzistans. Egzakt. OK, i annan bann text ki'n tonbe, apre nou call, i annan de call ki'n vini. Enn sa call i demande, eski i annan okenn test disan, oubyen okenn test pour Alzheimer's? Mon a pran sa enn, nou a pran sa enn premye. Wi, OK, pa neseserman test disan, i bann test ki dokter i fer pour rekonnet si ou annan en insufficiency of mental capabilities, parey ou dir. E nou annan bann dokter ki fer sa. Mon pou donn zot, mon pa konnen kan ou le, mon pou donn zot nimero telefonn. Plito nou pran la konmela. OK. Nou pran bann kontak. Nou annan en helpline ki en mobile helpline ki 281 7878, par 281 7878. Mon repete, 281 7878, ki en helpline ki pou kapab gid zot, reponn zot kestyon. Me nou osi nou annan en biro ki dan biro Espace. Son landline, i en nimero fix, i 461 0546. 461 0546. E nou lasosyasyon i bann volonter. Nou pa pey dimoun pour travay. Mwan en volonter, li en volonter. Madanm Church i ti fondater ansanm avek de trwa nou. E nou annan en bann kantite dimoun, well, kantite, pa ase pour dir ou laverite, ki donn zot letan. E sa ki donn mwan lankourazman pour mwan aksepte pour vin pran sa pos, mon ti vice chairman, pran sa pos chairman, se ki mon war bann zenn pe enterese. Par egzanp, nou annan en group zenn ki nou war zot anvil, head par Hitchman Waro, ki sa i pa pe afekte zot, me zot annan sa konpasyon, sa bann valer pour vini, pour fer keksoz, e zot vreman aktiv. Zot montre sa lentere. Enkrwayab. E pour mwan, sa i donn mwan en hope, ler mon war bann zenn pe join nou lasosyasyon, pour donn zot letan, kan zot ti kapab pe zwe pe fer lot keksoz, dan zot laz, dan zot lavi, pour ed nou. E la mon ti a fer en lapel, se, mon konnen i en keksoz ki petet pa eksitan. I pa pour, dan Alzheimer's, ou pe deal avek en sitiasyon ki petet pou enkonfortab pour serten dimoun. Me nou bezwen plis volonter. Nou napa ase e nou napa ase resours. Nou pe debat depi en bon pe letan pour nou ganny en memory care home. En landrwa, en sant, kot nou kapab form sa bann carer, nou asiste bann fanmir ki pe vini pour montre zot ki mannyer pour take care, pour okip sa bann dimoun, ki mannyer pour rekonnet ler ou annan sa problenm ki ou fer. E nou ti le menm annan en landrwa kot nou ramas serten sa bann dimoun. Ki zistans in arive, Kaptenn? Well, nou ti'n ganny en landrwa kot North East Point. Malerezman, in ganny repran avek nou. E nou ti'n fer tou bann plan, et cetera. Sa i en polemik ki mon pa le rantre ladan, i pa, me nou vreman dezapwente. E bann ki konnen ki sa zot pe atann nou, e nou bezwen rerod en lot landrwa. Me nou pe esey la travay avek legliz aprezan pour esey rod en landrwa pour donn nou. E akoz sa ti en building ki ti deza la, i ti atase avek kot North East Point Lopital. E nou ti'n raise bann funds, nou ti'n ganny bann plan, i annan bann dimoun Seselwa, arkitek Seselwa, ki'n pas bokou letan, ki'n desinen pour nanryen pour nou. E nou ti pe look forward, nou ti'n sign en MOU avek Minister Lasante, me zot in trouve ki zot bezwen sa landrwa pour en lot keksoz. E alors, la ankor, tonm dan delo, bezwen go back. E nou, nou pe esey dir, wi, nou konnen i annan lezot keksoz, me ou konnen, ler ou en dimoun ki ou kapab koze, plenny ou soufrans, ou petet ou ganny bann sa keksoz pli vit. Si ou en dimoun ki, akoz ou inabilite, ou napa en lavwa. Ou trankil. Ou, i bezwen dimoun parey Rachel, parey Madanm Church, parey Hitchman, parey Nanyone, parey bann lezot dimoun ki dan lasosyasyon. Sa ki se dimoun ki pou koz pour zot. Pour ou envit nou ozordi, pour nou fer awareness, e petet met en pe presyon lo sa bann dimoun ki kapab ed nou. Nou pa pe rely, nou pa pe dir gouvernman i bezwen donn keksoz, non. Sa mon pa dakor. E mon krwar i nou paran, i nou responsabilite pour okip li, i nou pou al donn en koudmen, be kot nou bezwen koudmen, par egzanp, en gran envestisman, parey en building, et cetera, ki nou napa sa mwayen. Se sa. Si annan dimoun ki ekout nou la, en gran businessman, et cetera, i pare pour asiste nou akoz nou bezwen tir souvandfwa larzan dan nou prop pos pour nou kapab gard sa lasosyasyon an vivan. Mon pran en pe teks, i dir, bonzour, mon annan 50 an, mon deza antre dan laboutik, epi ler mon pou sorti, mon bloke konpletman, mon pa war laport sorti. Apre de, trwa minit ki mon rewar mon semen sorti, eski sa i en siny Alzheimer's? Wi ek non. I posib. I posib? I posib. I kapab, petet, mon kapab dir, fodre i al fer son tes, wi, pour li regarde si i ganny Alzheimer. Tre probab ki i en siny, parey Rachel in dir ou la bomaten, report plito, al fer ou tes boner akoz si keksoz i koumsa, then ou a konnen ki ou pou fer tre, tre boner. Toultan nou dir detekte keksoz boner. Wi, wi, mon pou dir sa madanm wi ek non. I annan, sa madanm, mon pa ankor, i bezwen madanm, zot pa dir, i annan ki met non, konmela zot pa dir. OK, i pa enportan, pe enportan. I wi ek non. I, par egzanp, i petet sa dimoun i preokipe, i annan en presyon sosyal, ouswa medikal, e ki nou tou nou ganny sa bann moman. Par egzanp, en ler dan en profon somey, ou leve, ou pa ni konnen kot ou ete, ki ou ete, et cetera. I pa savedir ou annan Alzheimer's. Ou konpran? I kot ou lespri i ete pour le moman. Probableman, non. Me zis pour tir sa dout, al rod en profesyonnel, gete, akoz, parey mon dir, si ou pa trap li boner, i annan serten legzersis, serten terapi ki Rachel, son domenn, ki ou fer, ki kapab met en pe fren lo la. So, silvouple, ou repons se al get, fer, teste ou lekor. I posib. Yes, Rachel. Is it en fwa ouswa i repete? Sa ki li in dir, i pa'n dir, i pa'n dir si, selman in dir, i imazinen, in deza antre dan laboutik, i pe recall. Si i de trwa fwa, zis fer nou konnen, retext nou, si i de trwa fwa, oubyen zis en fwa, Rachel, kekfwa i a pli kapab ed ou, si ou rankontre sa problenm de trwa fwa, oubyen zis en fwa ki ou'n fer sa remark. Apre, i annan bann konsern, tel ki sa ki nou pe koz lo la, is very sad to hear. It is very sad to hear. Nou pe koz Alzheimer's la. I dir sa ki, en lot text, i dir sa ki sa de dimoun pe dir, i very, very sad. En lot dimoun ki'n text nou, it is very sad, se pour sa rezon akoz zot la. Apre, en kestyon, i dir, mon ti'n note mwan osi, i dir, bonzour Carole ek ou de envite, ki gender ki pli popiler pour Alzheimer or dementia? Mwan osi, mon ti'n note sa. I pa swazir. I pa swazir, non. I pa swazir. I depan, par egzanp, mon krwar i annan madanm i viv pli lontan Sesel. So, nou tenn pour war en bon pe madanm, me osi i annan bann msye ki annan bann lokipasyon ki'n afekte zot fizik. Me i pa swazir, i posib, en, mon pa en spesyalis medikal. Mon en spesyalis avyasyon. Dimoun i souvandfwa ki ou pe fer ek Petite Enfance, ki ou pe fer ek sa, mon kote, mon lavi, volunteering, e kot mon sey asiste dimoun ki napa en lavwa. Me sa, en dimoun medikal i kapab reponn ou. I annan bokou, bokou letid. Ou kapab zis al lo Google, type, word search, Alzheimer's, cause of Alzheimer's, gender parity, e ou pou ganny sa repons toudswit. Ou pou ganny sa repons toudswit. Vwala, Kaptenn in donn nou, e pour ou ki ti'n demann nou, eski sa i ganny trete? Si ou'n fek zwenn nou, akoz Kaptenn ti'n dir pli boner, i pa keksoz ki ganny trete, me selman ou gradyelman ou anmenn li. I ganny, ou kapab okip li, petet Rachel, li, i fizikman travay avek sa bann dimoun, i kapab dir ou en pe bann terapi ki nou kapab. Wi, trete, wi. Si ou konmans li boner, boner, par ou lifestyle, ou manze, i enportan. Akoz i annan en madanm UK, i ti en midwife, i ti annan en msye ki ganny Alzheimer, i ti kwi son manze avek delwil koko. Delwil koko i vreman bon. Vreman bon. Pour keksoz lontan, i vreman bon pour lasante. Apre, i annan safran. Safran osi, ki mon ti dir dimoun pour met en pti pe dan zot delwil. Mon met en pti pe dan dite, mwan. Wi. En pti pe dan mon dite, mon mete, mwan. Wi, wi. I annan safran, i annan mushroom organik pour lespri. Apre, i annan rosemary osi. I annan bokou keksoz. Parey, rosemary, sa se epis la. Wi, i parey, i bann pti long, i annan bon loder. En bon pti loder tou. Zisteman, kan nou reste lo sa size manze, akoz i annan en lot call ki'n demande ki bann manze letan nou ganny, ki ou kapab manze letan ou ganny Alzheimer's. I parey bann manze organik i pli best, i pli best pour nou manze. Me konmela, tou keksoz i, pa tou ki organik. Mwan UK, mon balanse. Mon aste en pti pe keksoz ki organik. Mon balans en pe ki, i annan dimoun ki pa kapab afford. Vwala, me si toulezour pe manz sa organik, sa kemikal, kemikal, exactly. Akoz nou, Bondye pa donn nou en maladi dimoun. Exact. Vwala, par nou lifestyle, bann manze ki nou pe, tou keksoz i bon, i bon ki nou pe manze. Se sa ki Bon, dan labous, mwan laba, i a fer bann problenm. Well, exactly. Ou pe koz kalite manze, depan lo kondisyon Alzheimer's. Par egzanp, mon dir Alzheimer's i kapab afekte ou swallowing mechanism. Exactly. Si ou'n ariv sa staz kot i vreman avanse, ou pa kapab fer byen anvale, ou bezwen fer sir ki son manze i en pe pli, i pli mou. I pli mou, OK? Me kan en dimoun ki ankor kapab, ki la i pa ankor ganny afekte pour son swallowing mechanism, ouswa son digestive system, i enportan ou fer sa. E se pourkwa en kote medikal i enportan pour ganny li. Me lo kestyon manze, ekout, in ganny prouve ozordi. Pli ou kapab manz keksoz ki natirel, i pli bon. OK, ki organik, e ki pli senp parfwa, i pli bon ki bann manze ki ganny process, ki sorti dan bwat, et cetera. Ekstravagans, pa fer bann soz. OK, i montre ki i bon, parey in koz koko, delwil koko. Bann fatty, parey lontan zot ti dir nou, delwil koko pa bon pour lasante, et cetera. Aprezan, in fer about face, sa in montre, enn bann pli bon delwil ki annan egziste ozordi, se delwil koko. E petet nou kapab reviv en pe. Yeah, pourkwa pa? Sa lendistri delwil koko, pour nou kapab servi dan nou manze. Ler nou fer en salad, olye servi delwil doliv, petet nou kapab servi delwil koko. Mon pa pe dir delwil koko pour rezoud sa problenm. Pour rezoud sa problenm. Sa dimoun in retext nou ki'n dir ti'n ganny sa problenm dan laboutik, i dir sa lensidan in ariv avek mwan de fwa. Selman sa bann letan mon ti anba bokou presyon. Vwala. In pas plis ki en an, mon pa ankor ganny ankor. Non, probableman. Selman zis si li met son, akoz si pour les sa fatig li, plito fer tes. Fer tes. Yeah. Si pour ti retir ou dout plito, si ou anvi konnen menm, ti sa lenkyetid, akoz sa pa tro bon, pran traka, zis fer tes, parey Kaptenn in dir. E zisteman, i annan en konpliman pour zot toulede, i dir, bonzour, bravo, Msye Savy, avek ou tim. Vreman, i demann bokou lanmour e konpasyon pour okip en vye dimoun ki an Kreol, nou dir, in retourn dan lanfans, e menm nou krwar zot fou oubyen fol. In ler pour nou edik plis e konsyantiz dimoun lo la. Annou annan plis konpasyon. Antyerman dakor. E sa ki sa dimoun i dir, i 100%. Problenm i pa ek sa bann pasyan ki annan Alzheimer's, problenm i nou sosyete. Petet nou sosyete i annan en pti maladi, e se sa maladi, se ki nou napa ase konpasyon. In servi sa mo edik ki mon kontan, mon osi, wi, absoliman. Edik plis. E nou la pour sa. Wi, wi. Ledikasyon, mon krwar, en? Wi. Mank en pti pe plis. Avan nou pou terminen, mon annan en kestyon ki mon anvi nou koz en pti pe lo problenm lokalman, en. Selman ki bann rekour, en, mon dir, ki bann rekour ki annan lokalman? Apard ki nou ankor pe rod en landrwa pour met sa bann dimoun, ki bann rekour ankor ki annan lokalman? Well, nou pe esey fer capacity building. Nou annan bokou konstrent finansyel, byensir. Nou bezwen plis volonter pour vin ed nou. Nou bezwen bann plis, parey ou dir, solda ki pou al la lo teren. Bann dimoun parey Rachel, petet Rachel i kapab eksplik ou en pe sa ki i fer, i kapab ed bann dimoun ki annan bann fanmir avek sa kondisyon pour ed zot, pour fer zot lavi pli fasil. Nou bezwen fer bokou plis progranm ki li pe fer Langleter, par egzanp. E sa, se pourkwa nou vreman kontan ki Rachel in zwenn nou lasosyasyon, akoz i pe donn nou zouti. Nou annan sa problenm, i pe donn nou zouti ki mannyer nou pou amelyor lavi sa bann dimoun. nou annan en gran, gran, gran travay pour fer Sesel lo sa kondisyon. Nou'n fer Sesel, nou'n fer bokou sikse lo Sesel. Lo lasante, lo ledikasyon, lo pti anfans. Mwan, mon involve, ozordi nou category 2 UNESCO, ki enn sel pei dan Lafrik ki'n nobou fer li. Akoz nou pa kapab fer li pour bann kote, pour Alzheimer's, ouswa bann dimoun aze? I annan kantite travay pour nou fer ek bann dimoun aze. I vre nou ganny, zot ganny pansyon, i en gran achievement, etcetera. Me i annan sa kote la, e sa i demann bokou envesti personnel, volunteering, e bonn fwa sorti kot dimoun. E sa en pe lapel. Mon ti a kontan Rachel petet i dir zot ki zot kapab fer, bann terapi, bann legzersis, bann vye sanson ki ler zot ti annan 15 an, 16 an, ou zwe. Non, ou zwe, pa zwe sa bann boum, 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 sa bann, zwe sa bann letan ki zot ti ekoute. Vwala, vwala. Wi, ou bezwen regarde ki zot profesyon ki zot ti fer avan, ki zot ti fer, si zot ti en teacher, si zot ti en pilot, si zot ti gard. Mwan, mon fer, Langleter, mon print bann foto ki zot ti fer lontan, mon fer dekorasyon avek. Parey, par egzanp, akoz i annan en ta issue, en ta ka, i annan ki abriti, ou bezwen, parey sa kours ki mon fer lo, bokou lo aktivite, lo kree aktivite, mon fer bokou pour atrakte zot kouler, enn ki mon aprann, lo kouler. Prezan kan ou sanze, ou bezwen, mwan zanmen mon'n met fo seve, mon bezwen met fo seve, mon annan en kantite lenz. La mon al partou, kot zot la, ek mon danse, mon tap lanmen, mon fer zot danse. Zot leve danse. En terapi sa, en terapi. Si zot ti abitye al legliz, ou zwe sanson. Parey, mon al travay prive. Mon travay 13 an dan sa domenn. Apre mon leksperyans, mon al deor partou, dan weekend, mon al gete ki mannyer lezot home i travay, pour mon ganny sa leksperyans 15 zour, mon pe ed mon dimoun isi. Vwala. Me parey, balon, nou pe cancel balon, wi, i bon pour nou lanmer, whatever. Me i en bon terapi, balon. Me si nou pa ganny balon la, nou pou bezwen pran alternativ la. Wi, akoz mwan, mon annan en kantite balon. Mon annan en kantite balon. Mon pa'n anmenn, mon anmenn pour bann dimoun, akoz COVID, pour ed bann home partou isi, lo aktivite, pour dress, epi apre ki mon pa'n kapab fer li akoz COVID. Wi, pour sanze, pour ed zot. Akoz zot demann sa lanmour, nou napa sa lanmour. Akoz ler zot vye, ouswa ganny Alzheimer, dementia, zot pa ganny ed. Ou war bokou a bann paran pe struggle zot tousel. Vwala. I annan dimoun ki mon pe rete, en carer pase. Mwan, mon la, mon asiste, mon deza al dormi pour mon obzerv sa, sa paran. Pour sa. De pase, i depan ki groser, i annan i gro. Dimoun, ki groser dimoun. Exactly. Zot kondisyon, zot fason bennyen. Vwala. Tousala ou bezwen regarde. Vwala. Lo zot style pour manze, tousala parey David ti pe dir. I depan. Si zot annan problenm lagorz, ou bezwen blend zot manze. Wi. En ta pour fer avek en vye dimoun. I pa zis Alzheimer osi, ek dementia. Bann dimoun. Bann dimoun aze osi. I pas staz kot zot pa oule bennyen osi, en? Wi, wi, i annan tousala. Wi, wi, ya. E pa oule, pa oule. E zot per delo, akoz zot per delo. Zot per delo, wi. Sa i ariv keksoz ki, ler zot war delo, zot krwar zot pe al noye. Alors, ou bezwen konpran, ou bezwen rod terapi ki mannyer ou kapab fer zot bennyen. En ta pasyans, exactly. E si ou napa sa pasyans, e sa konesans, i penib. Fodre ou annan pasyans, en? Fodre ou annan pasyans. Mwan, dan mon landrwa travay, zot kontan, zot pa fer nanryen. Ler mon pe travay night shift, i pa fasil. Ou pa kapab les en dimoun pa bennyen la, loder. Vwala. Mon pa mind, mon kas lo en ner. Mon anmenn zot dousman, ou switch zot. Ler nou ariv dan lasanm la, la mon donn zot zafer. La ou beny zot. Zisteman. Ou tann murder, murder. Wi, wi, kriye, wi. Oh. Murder. E pour ou ki pe rod nimero, zisteman, la nou pou met lo televizyon aprezan. Kaptenn ti'n donn nou de nimero ki ou kapab ganny kontak avek. Premyerman, nou annan helpline ki 281, la lo televizyon, 7878. E osi, ou a ganny lot lo 461 05 46. Sa i helpline Alzheimer Foundation. E zis lev en koud telefonn e ou a ganny en dimoun ki reponn e tou ou problenm zot a kapab rezoud. E mon pou vreman termin avek sa enn, akoz sa enn text, akoz mon krwar i neseser ki nou koz lo la en pti gin, akoz i ti dan deba ki nou ti pe koze. I dir, mon pe demande ki bann dimoun ki pa get nou i siport nou, akoz pa nou ki'n demande. Zisteman. Vwala. Mon le termin ek sa text, akoz i E 100%, 100% vre, konmsi Angle, we hit the nail on the head. Se egzakteman sa. E mon lapel, an finisyon, se pour nou tou la deor. Nou tou nou bizi. Mwan osi, mon en dimoun ki annan bokou responsabilite. Me mon bezwen rod sa landrwa pour asiste. Bezwen en pti lespas somewhere. Nou tou nou kapab donn en lespas. Why not? Annou get en pti pe mwens televizyon, ouswa nou pa lo lans en zour, be nou donn, give back en pti pe a sa kous sosyete. Egzakteman. Kaptenn Rachel, mersi pour fer letan la bomaten pour vin koz lo la, nou war dimoun in partisipe vreman, akoz ti, non, dokter, kaptenn in koriz bomaten, i en kondisyon ki dimoun pe viv avek, ki pa tou ki'n ganny konpran. Me la mon mazinen, la bomaten zot in ganny li en konpran, konpasyon, silvouple, lanmour, sirtou ou ki travay avek sa bann dimoun, i bezwen. Pasyans i anler laba li, fodre fer sir, la li nimero 1. Pran vin lanmour, konpasyon, tousala. Apre en pti bout emosyon, annan lemosyon, bokou lemosyon dan sa bann kondisyon parey, fodre i la toultan. Mersi bokou. Mersi. Bon kouraz. Mersi pour sa platform. Ah, i en plezir, i en plezir, Kaptenn, Rachel, ou osi, bon kouraz. Mersi. I pa fasil toulezour pour fer sa bann terapi. Pa fasil. Wi. Be bon kouraz. Mersi. E bonn zournen ozordi. Thank you. Wi.